Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Aijjar ziyán news eriya, yián de asé Arkan State or bútottu, Northern Rakhine State, Arkan State or uttore soledde maramari ókkol Mog bagi AA loiyóre Bormar military loi soledde éçe bútore. Gufir dhála odda Afokor dhálar mazé Butidongor elaka Gufir untu 5 kilomitar bútore zaiyóre zibá niki Ngatun Nai Teromor de asé branch hísafe dil de tarare Mog bagi AA ye de asé mari hótom gorí félaiye buliyóre de asé news or mazé aiccé. Ngatun Nai Terong hoóde ibá Butidongor elaka Temmengháli Terom ibar, ibarttu endilla de asé branch hísafe dil de Terong ibare mariyóre hótom gorí félaiye buli clear gorí news or mazé aiccé. Tóile Terong mucó zedún accíl beggúnore hótom gorí félaiye buliyóre de asé news or mazé clear gorí aiccé. Tóile endilla Mondur Attabain e de asé zaga ókkolor mazé maramari de asé daily Mog bagi AA ye gorér buliyóre de asé news or mazé aiccé. Tóile Bormar military ókkole tará de asé Mog bagi AA loiyóre mukabelar mazé tará de asé kamiyabi gorí no faredde étolla buli Bormar second command Saw Win or torfóttu noiya goríyóre de asé aró military ókkol Kaya State, Pagodain, Maguidain, intu military ókkol becicca aníyore Arkan State or mazé aner buliyóre de asé news or mazé aiccé. Tóile Bormar military ye de asé Mog bagire tará de asé héckara gorí no loiyóre tará de asé kiyólla military zikka zar ikka military ókkol hótom ói zargói. Hétolla buli tará de asé baáttu military ókkol aníyore tará de asé dóro mukabela goríbolla sar, lekin yar bade yó Mog bagiye de asé tará zagar mazé tará fara ókkolot, Mog farat, héndilla Rohingya farat goliyóre tará de asé ambush ókkol boiyer tará héndilla. Tóile tará bout dhoilla crisis ókkol banar, onora recently hoi faro. Éçe bútore ehón Moge de asé zettór mazé tará fight beci gorér, tóile ehón Bormar fura government beggúne military torfóttu tará de asé Arkan State ore de asé beci bon nozor diyóre tará de asé sar, tará military ókkol bec aner, yiánore news or mazé aiccé. Tóile Butidongor beham mazé, tóile Butidongor or side or Attabaingor 15 wa foijjonto hín de asé Goingor Ozur. Tóile Ócoromu ókkolore beham mazé dhakiyóre tarare saik ókkol goijjé, Mog bagir loiyóre honó taalukat gorér né, héndilla saik goijjé de éçe bútore. Tóile 15 wa Goingor de asé ukkata ókkol aiyóre beham mazé saik gorédde thaimot, tóile tarar mobail ókkol, tarar hémfon ókkol sek goijjé de éçe bútore 15 zonor mazé dui zonottú de asé Mog bagi AA loiyóre contract asé de hotá hoiyé de endilla de asé sabut fuanor zoriya dui zonore bon gorí rakí diyé, tarare baki gínore de asé eri de félaiye beham mazé, yiánore news or mazé aiccé. Tóile éçe bon gorí raikké de dui zon de asé Mog bagir loiyóre taalukat asé de endilla faiyé de éçe bútore uggúa de asé Rohingya Musolman ar uggúa Sakma. Tóile Rohingya Musolmanor bútore zibá niki Tom Bazaror elakar de asé zibá niki Hamid Hussein, híba de asé Mogor ek, Mog bagi AA loiyóre de asé hotá hoiyé de sabut faiyé de étolla buli íbare de asé bon gorí rakí diyé buliyóre news ot aiccé. Endilla Butidongor elaka Tamencong, Tamenghálir zibá niki Ócoromu ehón asé de ukkata Ucuela hoódde ítareyó de asé í Mog bagir loiyóre hotá hoódde sabut faiyé buli mobailor mazé tareyó bon gorí rakí diyé buli tarar honó hóbor nái, tarare golai félaiye de yiánore news or mazé aiccé. Tóile correspondent ókkolor report motafek, tóile endilla Butidongor lamar mikká yó de asé bout dhoilla endilla Mogor AA loiyóre manúic ókkol taalukat gorér buli hoi bon gorér buliyóre news or mazé aiccé. Tóile ehón Mogor AA ye de asé hoódde ki tuáñra military loiyóre taalukat no goijjó. Toi military hoódde ki tuáñra AA loiyóre hóraf maincór loi taalukat no goijjó. Tóile ehón asé de decor manúic ókkol itarar zanor udda malor safety nái. Tarar bout dhoilla crisis loiyóre tará de asé buk gorér. Ehón endilla Arkan state or tóile emra uloiyóre aittab loi solto de endilla but ókkol, endilla asar saman zade jaáñs ókkol iín óti egarai félaiye. Arkan state or Mondo Busidong aiyé de endilla jaáñs ókkol, endilla rasta ókkol ó bon gorí félaiye. No UN or manúic zai fare, no NGO zai fare. Tóile ar bout bout zagar mazé internet bon gorí raikké. Tóile ehón tará Mog bagi oddo military maramari gorónor zoriya decór public ókkol tará zanor oddo malor hefazot nai buliyóre tará dase R2P oddo dase international community re dase tará joldi karwai goríbolla buli tará dase dabi gorér. Tóile Arkan state or mazé asé de ICJ, International Court of Justice or ziba niki order nama ziyán niki provisional measure buli hoó. Tóile iín ICJ r order, iínore omainno goríyore Arkan state or mazé asé de manúic ókkolor uore murder gorédde, tará dase daily murder gorédde, manúic ókkolottu neeli dec Bangladec aza gorédde, héndilla halot banai félaiye de. Mogor ei yó zulum gorér, military yó zulum gorér, manúic ókkol hoçé zaibo, ehón halot manúic ókkolor beci bura halot soler. Tóile ICJ r amming order ziyán asé, yián ICJ r order. ICJ ye endilla order ókkol lamaibó de Bormar uore, muúntu zaiyóre genocide or declare ónor baade. Tóile iínore omainno gorédde, iínore no maniyóre, tóile military ókkole dase daily manúic ókkol murder gorér, tóile iínor honó ekkán justice, honó ekkán iínore bon goríbolla ICJ ttú noiya honó endilla step no lo, endilla action plan ó aijjó foijjonto no aiyér. Tóile yiánor zoriya manúic ókkol beci lussanir mazé dase asé de yiánore dahá zar. Tóile ehónor ziyán news eriya, tóile yián ziba niki United Nation Human Rights Council, HRC r boithok, Geneva mazé soledde meeting ot, tóile Human Rights Council discussion situation of human rights in Myanmar and in Sri Lanka. Borma da Sri Lankar uore discussion óiye. Tóile eçé dase kisimor kisimor dec ókkole camil óiye. Tóile bout discussion óiye de eçé bútore. Tóile Bormar mamalar mazé Malaysia ye dase furafuri dase Malaysia in Geneva regard the situation in Myanmar continue to deteriorate. We fully support the accountability process. IIMM or dase report ore tará support goijjé. Tóile international ziba niki independence investigation mechanism for Myanmar or ziba report, ibare dase accept goijjé, endilla beci dec ókkole support goijjé. Tóile ehón ítara ki hoiyé, in the discussion on the Myanmar, some speaker welcome the report, strongly condemn the human rights abuses in violation in Myanmar report. Sexual violence, maiyafuaindor uore rape gorer, iínor ze report ókkol. Te iínor mazé, tóile añí yián kiyólla hoóidde hoilé, Human Rights Council or mazé, zettór mazé discussion sole, tóile Sri Lankar babute tará dase non binding óileyo resolution neelaiye by voting system. Bormar uore la buli honó ekkán dase endilla aijjó foijjonto voting system loiyóre resolution no neela kiyólla yiánor uore dase. Tóile ziba niki Human Rights Council or deputy chief asé, iba ira asé, discussion goríbolla ezazot dileyo. Tóile Bormar mamalar uore beci beca dece discussion no goré buli hoór. Tóile ziba noiya chief boss iba dase October or 17 tarík 2022 or mazé ibar zimmadari loibo. Noiya chief boss ziba niki Volker. Tóile ehón ibaye aijjó foijjonto endilla ekkán decision, honó ekkán discussion no ó kiyólla. Tóile yián ekkán hotá. Tóile UN or fact find investigator ziba niki asé, Nicholas Koumjian, itar torfóttu ziba report banaiye. Tóile report or mazé dase te hoódde ki, the head of the UN dase team of investigator on Myanmar said Monday, Facebook has hand over million of the items. Tóile Facebook olla case kúille, Facebook olla bout dhoilla mamala ókkol óiye, Facebook e Rohingyar genocide or dase ze evidence ókkol iínore etodin no de. Tóile ya etodin baade Facebook e dase more than million mane 1 million ottún aró bec dase sabut ókkol mechanism ore diye buli ore dase Nicholas Koumjian e dase hoiye. Ode añárare Facebook e sabut ókkol, document ókkol añárare diye.